VDP LAMPS along tame EM Surya Rongphar arideng pen rat atum aphan dali, ingti, sini keronpon. Pini niphai 8 niphai 20 achiklo number 21 Borjan constituency angkang Hidipi Large Area Multipurpose Cooperative Society Hidipi LAMPS along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kachechak ateng pen dali, ingti, sini ador kejum pen keronpon. Bangso amei along mei chepahemphupon Chandra Timung, Hidipi LAMPS Chairman, chunbang Jensing Ingti pensi aluhi pachini lapen me thepi thanponlo. Aluhi sarpo aman pen Borjan MAC EM Surya Rongphar, aluhi aman pen Deepak Upaida, Area Officer, Superintendent Gautam Chakraborty, Cooperative Department pen Harvey Teronpi, Auditor Borodin Islam lapen klemrapet penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso asai kedengpon lake National Food Security Act aron ateng pen sang akejoi kelong atum aphan puthot Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kachechak ateng pen dali, ingti, sini pithuji pu alamchak ateng pen pini EM Surya Rongphar arideng pen rat aphan keronpon. Lapen January achiklo lom pen lote puthot dali, ingti, sini tame ador kejum pen longponji pusi nangpachinidun. Labangso birta nelitum Borjan News Fast pherangke Harsing Teron pen birta nangpali. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kachechak sang akejoi kelong atum aphan hala jitu NFSA ateng pen sang le inut pen ko kelong, ko kejoi kelong atum aphan Assam government ahin pen puthot musur dali, dal, ilin ador kekom pen mane 69 rupees pen pidunpo lapen anparta tame bojar ke 100 bak nangbon dali ta sini tame sona thaksi 48 rupees pen, whereas bojar along ke 70 bak nangji, ma ingti ke ilin 20 pen 30 an do, kaprek kaprek a-brand ateng pen tame tu ilin sak ke pen pidunpo pu halaso sang akejoi government, central government pilo, netum ahin pipo pu halaso lo, lasi laso ateng Chief Minister kachechak do, laso si pini si pane pangchenglo. Lasi ladak pini la itum ration card lo, laso kedo atum an aphan abangke dali, ingti lapen sini, laso pini pen ronponlo. Se mo January chiklo pen abangke ador ta ako nangsun thu chalipo, mo January chiklo pen pute 100 pensi la sumkhom mo ilin longpo. Ako lapen anparta tame jangthu ta kipiponji pu alam thete mo head Chief Minister speech along nangniponlo. Lasonlo lasi la abangke itum Assam along lo, Karbi Anglong lo keduk atum aphan isi sorkar pen kerap, ya alangtum aphan sorkar vote kipi pen kepahai labangso panthek chepaklangsi lasi pilo, direct adon adon ke pu tangka keron nangthekthelo, atum office tame ba keron ta dolo. Orunodoi ason chiklo jon along 25,000 ba hala Nijut Moina Asoni, arloso osomar atum aphan abangke matric pass detlo pute 1000 long, hala college atum along aphan 12,000 long plus university porhilo pute 25,000 kelong, halahai kipi along kerap along lasi alang pulo je chiklo jon along edon aphan keduk mane BPL atum aphan abangke 5,000 bak kerap pilo. Directly tangka kipi ke account along pidolo, plus lalo pen pubom sang akejoi longlo ba musur, dali, jangthu lahai ke dolo pulo. Lasi laso kerap kipipon aphan si pini pen chengponlo, lasi choro parlo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan, lapen anparta tame laso keklem kedam aphan pusi kenangsot pen dak LAMPS lapen fair shop, 38,000 fair shop along longpo plus dak cooperative LAMPS alongsi laso abang longponpo. Achiklo abang, non laso achiklo abangke mo 19 anta namlongjilang ba jorponjilang. Sitame mo kene pen abangke tarik 1 pen tarik 10 angbongsi labangso ahormu abang jorponpo pu alam ke pangdang. Lasi ilitum ning arong nangji abangke lahelo, ilitum aphan sang lin pho pho inut pen bang pho aphan akejoi kelong dolo, sang along kecho aphan abang ingti ta ador kekom pen namlonglo ba musur ador kekom pen namlonglo ba jangthu ta longpo mo, kene January chiklo pen abangke lason akasi laso kerap pilo, lasi lake itum mane kam keklem asorkar pu hedi ho, itum laso sorkar pen aphrang aphrang itum chipidun long, vote chipidun nang thangta, chedun dak ta longle pu alam he itum kaningje rong sarpimar atum ba kesar atum kaningje do ta non abangke itum labangso sorkar aphan vote kipi pen kepahai pen ajoine labangso akerap nangkepithu angsong kum abang lo lasi, laso keklem kedam aphan lem atum aphan ta isi benefit kipi do ong-e, wapit tame alangtum ta akejoi pen keklem pinang ke lo, so sorkar along keklem pon dolo. Lalo lasi pini pen chenglo, laso mo Tualyangra chiklo an kelong at pato alang pangdak pon un thudolang. Orunodoi tame puja lapen Bihu arui pute Orunodoi laso chiklo abang labang aphan abangke pipong cheji. Udo athe abangke lason lake osomar atum mutune choi nangnangpi tha pu ape pulote kehang do, keng-op nangnangpi nangji, sandal nangnangpi nangji pu do pu apotsi lahai kedam kejoi ke aphan kolang te chechak do lasi itum Chief Minister kaningje ateng jongsi papleng ponbom pulo tangte, kerap abangke long-o pu apotsi nithemlo. Na cholo.